Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugünkü nasibimizde 1.5 DCi Fluence yağ bakımı olacak. Onun için geldi. 1.6 dizel Kia Ceed yağ bakımı olacak. Onun için geldi. Evet arkadaşlar, Kia'mızı bitirdik. Fluence'ımızı içeriye alalım dedik. Bir de baktık ki debriyaj pedalı odun gibi. Debriyaj çok sert, viteslerin geçişi zor. O yüzden müşterimizle birlikte karar aldık. Şimdi aracın şanzımanını sökeceğiz. Muhtemelen baskının ayakları sertleştiği için debriyajımız sert. Hep beraber sökeceğiz, göreceğiz. Aracımızı lifte kaldırdık. Rot başlarını, rotillerini, Z rotlarını, akslarını sökeceğiz. Motor beşiğini yere indireceğiz. Daha sonra şanzımanı sökeceğiz. Aracımızın motor beşiğini, yani travezimizi söktük. Şu an şanzıman komple hepsi meydana çıktı. Şurada bunlar vites çubuklarımız, bunlar vites halatlarımız. Vites halatlarını çıkardık, kenara sıkıştırdık oraya. Etraf cıvatalarını sökeceğiz. Akslerini çıkaracağız. Evet arkadaşlar, aracımızın şanzımanını çıkardık yerinden. 1.5 DCi Fluence. DBS setimiz, diskimiz, baskımız. Arkadaşlar, aracımızın debriyaj seti, yani diskimiz incelmiş, diskimiz bitmiş, perçinlere kadar gelmiş arkadaşlar. Bunu değiştireceğiz. Tabi baskıyla beraber takım değişiyor bunlar. Bu da baskımız, debriyaj rulmanımız. Bu da değişecek. Hepsini birlikte takım değiştireceğiz. Evet, aracımızın debriyaj seti lookmuş arkadaşlar. Bu fabrikanın kullandığı orijinali, daha hiç değişmemiş. Aracımız 250.000 kilometrede. Kullanan kişi aracı çok iyi kullanmış. İşte bunları değiştireceğiz arkadaşlar. Eskisi, yenisi. Eskisi, yenisi. Hepsi takım arkadaşlar. Şimdi bunu takacağız yerine. Evet, şimdi ben burada bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu debriyaj rulmanımız. Diyeceksiniz ki nasıl rulman bu? Arkadaşlar, bu siz ayağınızı debriyaja bastığınız zaman bir merkez var. Merkez yağı buraya gönderiyor. Bu da rulmanı ileriye ittiriyor. Yani arabanın üzerinde takılırken bu şekilde duruyor. Siz debriyaja bastığınızda bu şekilde geliyor. Baskının sertliğiyle tekrar geriye gidiyor bıraktığınızda. Şimdi bunun çalışma prensibi bu şekilde arkadaşlar. Bu diski baskı özelliğini yitirdiği zaman araç birazcık debriyajda sertleşme olur. O yüzden bunlar hidrolikli debriyaj diye geçer. Bu araçlarda debriyajlar genelde pamuk gibi çok yumuşak olur arkadaşlar. Bunun için bazı araçlarda benim debriyajım çok sert diyenler var. Diski baskı, yani debriyajına bakılması gerekiyor bu konuda. Bazı araçlar telli olduğu için telli debriyajlarımız var. Bunların telleri eskidiği zaman bu problem oluyor, veyahut da yine aynı şekilde baskı balata eskidiği zaman olabiliyor. Bazılarında da normal rulman oluyor, arada merkez oluyor arkadaşlar. Debriyaj şatalını ittiren bir merkezimiz oluyor. Bununla ilgili bir açıklama yapayım dedim. Hani debriyajınız sertse, ayağınızın altında sizi yoruyorsa, yolda kalmadan araçlarınıza baktırın arkadaşlar.
Şimdi yeni rulmanımızı taktık. Daha sıkmadım. Şimdi sıkacağım. Debriyaj setimizi aracın üzerine taktık arkadaşlar. Şimdi şanzımanı takacağım yerine. Evet arkadaşlar. Şanzımanımızı yerine taktık. Herhangi eksik bir şeyimiz şimdi kalmadı. Şimdi akselerini takacağız yerine. Travezini takacağız. Daha sonra şanzıman yağını koyacağız. Evet. Travezimizi taktık arkadaşlar. Şimdi şanzıman alt dekozumuz bağlı. Travezimizi taktık. Salıncakları sıkacağız. Not başlarını takacağız. Akslarımızı taktık. Akslarımızı sıkacağız. Şimdi arkadaşlar aracın şanzıman yağı bu tapadan koyuluyor. Pardon, bu tapadan yağı açıyoruz. Şimdi burada bir kelebek tapa dediğimiz plastik bir tapamız var. Şanzıman yağımız buradan koyuluyor. Akslarımızı taktık. Şimdi şanzıman yağımızı koyacağız burada. Aracın yağı, şanzıman yağı 75-80 arkadaşlar. Tam sentetik yağ koyacağız. Şanzımanımızı bitirdik arkadaşlar. Ön takımda travezimizi, akslarımızı, salıncaklarımızı, her şeyimizi topladık. Şimdi tekerlekleri takacağız. Tekerlekleri takmadan önce aracımız zaten yağ bakımı için gelmişti. Şanzıman yağını yeni koymuştuk. Şimdi arkadaşlar motor yağını açacağız. Şimdi motor yağını salıyoruz. Motor yağını değiştireceğiz. Filtrelerini değiştireceğiz. Evet. İndir oğlum yeni yarım. Sağ. Arkadaşlar ışıldıyor. Zift gibi olmuş ya. Dizel arabaların bu özelliği, yapacak bir şey yok. Sıkıştırmayla çalıştığı için yağı çok çabuk karartıyor. Evet, aracın yağ filtresini söktük. Yağ filtremizin yenisini taktık. Filtrelerimiz Ümit Usta hava filtresini söktü. Hava filtresinin kabına hava tuttun mu Ümit? Tamam. Hava filtremiz de fil arkadaşlar. Yerli malı. Ve şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. 9 yıldan beri kullanıyorum arkadaşlar fili. Hava filtremiz. Mazot filtresini geçen bakım değiştirmiştik. Bu bakım mazot filtresini değiştirmiyoruz. Şimdi yağını koyacağız. Evet, aracımızın şanzıman işi bitti. Alt takımını topladık. Yağ filtrelerini, hava filtrelerini değiştirdik. Şimdi son olarak yağımızı koyuyoruz. Aracımızın motor yağı 530 partiküllü arkadaşlar. Şanzıman yağımız 75-80 tam sentetik. Araç şanzıman yağını 2 kilo 800 gram alıyor. Motor yağımızı 5 litre alıyor arkadaşlar. Şimdi motorumuzun temizliğini yapacağız. Daha sonra rot ayarı yapılacak, alt takım söküldüğü için. Rot ayarından sonra aracımız müşterimize teslim edilecek. Evet arkadaşlar, aracımız ayara gitti, geldi. Motor temizliğini yaptık. Aracımızın işi bitti. Rabbim müşterimize kazasız belasız kullanmak nasip etsin. Hayırlı yolculuklar.